Thank you. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pamagkasakit nang Kristong Anak mu, linigtas mu ke ngan king kamatayan, at amana mi ibat king palpikasalang Adan. Kapamilatan ning batas ning kalikasan, atyu kekaming wangis ning keyang pangatau. Kapamilatan ning papagbanal nang upaya ning kekang grasya, saupan mu ke sanang misulud king wangis ning kekaming Ginu, karin banua, a nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, magtagumpe ya ing talasuyu ku king obra na. Mirangal yang alang kalupa. Mebigla la ring dakal kanitang ikit de, uling ing lupa na medisporma ya, halus e ne itsurang tau. Dapot ngeni mangapamulala la ring dakal a bansa, at e la makapagsalita ding ari king pangamulala ra. Akit da at aintindian itang bage a ngeni ra pa dimdam. Ngara ding tau, ninu ing malyaring maniwala kekami king ipamalita mi ngeni? Ninu ing malyaring makaintindi king iti dapat ning Ginu? Kaburian ning Ginu king ing talasuyu na tumubu ya anting tanaman a magyamut king malanging gabun. Ala yang dangalan o leguan man ban kekatamu yang pansingan. Alang nanu mang makawili king talasuyu na ban lapitan taya mo sana. Lepas tanganan de ring tau at tinggian, pibatan na ing kaplas at kasakitan. Ala mang bisang lumawe king keyang kabilian, e taya pinsingan anti yang alang kabaldugan. Makanyan man, ya ing mibata king kasakitan, a kekatamung mangaintuliran ing sakit a sukat itamu sana ing memusan. Bala tamu king ing keyang kasakitan parusang king Dios menibatan. Dapot mesugat ya uli da ring kekatamung kasalanan. Mebugbug ya uli ning depat tamung e mayap. Ing parusang keyang pigdusan, yang kekatamu mekapaldan, kinayap tamu uli ra ding barug a digpa king katawan na. Mengari tamung tupang mengabating, ing balang metung kekatamu minarap ya king sarili nang dalan. Dapot ing Ginu tilutan nang dugpa king keyang talasuyu ing kaparusan, itang parusang kekatamu mangaintuliran. Pepasakitan deng ustu, dapot pibatan na ngang mitmung katahimikan. E ya migsalita anggiyang metung mu mang amanu. Mengari ya king biserung tupa a malapit nang katatan. Mengari yang tupang malapit nang ururan. E ya migsalitang nanuman. Dekap de at sinintensyan at kaybat liwal ban patayan. Alang metung man a mekialam king meging keyang kapalaran. Pete re alang-alang king kasalanan ding kekatamung memalen. Dela re king kutkutan kayabe da ring makasalanan. Kitkut deng kayabe ding taung ating pibandian. Agyamang ala yang depatan a kasalanan at e bitasang migsalitang kalaraman. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan, metung yang ain sakripisyu ing kamatayan na ban mipatawaran ing kasalanan. Inya akit na lang lahi na, kumaba ya bie at king kapamilatan na ning parasan ku magtagumpe. Kaybat ning bie ning mitmung kasakitan, pasibayu yang mika kaligayan. Abalu na king e mawalang kabaldugan ing keyang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu a tutu kung pitutulan, tanggapan na ing parusang mangaintulid karing dakal. At alang-alang keting talasuyu, patawaran ku la. Inya naman da kayanan keng lugal a mitmung dangalan, metung a lugal busal ding taung mayupaya at marangal. King mitmung kalausan na lub, dinaun na ing bie na, at tinggap na ing kapalaran ding taung e mayap. Kinua ne ing lugal ding dakal a makasalanan, at penalangin na ing kamtan da sa ing kapatawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku ing bie ku. Ikaw, Ginu, ing kakung santungan, e mu sa ipaintulut miras kaku ing kamarinayan. Ikabus mu ku uli ning kekang katuliran. Karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, Ginu, O Dios, tune kang tapat. Ding kakung kasalan, gewa na kung metung a lilibakan, ding kasiping kung bale, makanyan mu naman. Karing kakung kakaluguran, metung na ku mang pitakutan. Detang kaku manakit king dalan, e ra balu nung makananu ra kung lisyan. Mengari ku karin mete, king isip mekalis na, mengari kung kabalbal a yugse ra. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku. Ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kasalang ku, at karing lulupig kanaku. Ustan mung tumiman ka kening kekang talasuyu. Uli na ning lugud mung e kukupas, iligtas mu ku. Magpakatatag kayu ngan at siknangan ing lub yu. Ikayu ngan Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote, a miras angga king arapan na kabud ning Dios. Magpakatatag tamu mitmung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panamdam king kekatang kaynan. Uling ya man, dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu, bista man e ya mikasala. Inya, kambe ning matibe kapanaligan, lumapit ta king trono ning Dios, ba tang kamtan ing lunus at saup king oras ning pamangailangan. King kekaba na ning bie keti sulip, miyangin yang panalangin i Jesus, at menigapu yang masikan, at menangis arapan ning Dios a makaligtas king kamatayan na. Uli ning migpakumbaba ya at memintu, pekiramdaman ne ning Dios. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang mamintu king kapamilatan na ning keyang kasakitan, at inyang meging ganap ne, ya ing meging panibatan na ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. I Kristo meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan, kamatayan king krus. Uli na nita ing Dios man pepaigit neng e mu nanu, at dininan ne panglagyu a mimigit karing sablang lagyu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minta ya i Jesus at ding alagad na king kasumangid na ning sapa ning Kidron. Ating mulan karin at linub la. Balu neng Judas a magtaksil kang Jesus ing lugal a ita, uling maralas lang mititipun karin di Jesus at ding keyang alagad. Minta ya karin i Judas, kayabe ne ing metung a grupu da ring sundalus at ding mapilan a guardia na ning templo, a peparalan ning matas a saserdote at ding Pariseo. Magdala lang sulu, sulugi, at sandata. Balu nang Jesus ing sablang mapalyari. Inya, selubungan na la at kitnan. Ninu ing panintunan yu? I Jesus ning Nazaret. Aku ya. Kayabe re i Judas, ing migtaksil kang Jesus. Inyang sinabi nang Jesus karela, "Aku ya," mengapayatras la at miragsa king gabun. Kitnan na lang pasibayu. Ninu ing panintunan yu? I Jesus ning Nazaret. Sinabi ku na kekayu, king aku ya. Paburen yu lang mako reng taung den, nung aku ing kekayung panintunan. Sinabi na iti ban matupad itang amanu na, "Alang mabating metung man karing binye mu kanaku, Ibpa." Atin yang espada i Simon Pedro, begut ne iti at tebak ne ing ipus na ning matas a saserdote. Atigpas ne wanan a balugbug. Malcus ing lagyu na ning ipus. Sinabi nang Jesus kang Pedro, "Ikaluban me ing espada mu. E wari kailangan ing inuman ke ing kopa a painum na kanaku ning Ibpa?" Dekap de i Jesus, at ginapus de ring guardiang Judio, at ding sundalus a panimunan na ning kapitan da. Minuna reng dela kang Anas, ing katuangan nang Caifas, ing matas a saserdote king banuang ita. I Caifas ya ing minye payu karing Judio, king makakayap ing katau ya mu ing mate para king balen. Tinuki ya kang Jesus i Simon Pedro at ing metung pang alagad. Kakilala ne ning matas a saserdote ing alagad a iti. Inya, mekalub yang kayabe nang Jesus king patyu na ning matas a saserdote. Melakwan ya i Pedro lual ning pasbul. Linwal ya ing alagad a kakilala ning matas a saserdote, at pekisabian ne ing babaing magbante king pasbul. Tiki neng linub i Pedro, nganang mengutang niting babai kang Pedro, "E ka wari metung karing alagad na ning taung yan?" "Ali ku," nganang mekibat Pedro. Marim la kanita, inya migdapug la ding ipus ampo ding guardia, at migsalab la. Mekiabe ya i Pedro at migsalab ya naman. Pengutnan ne ning matas a saserdote i Jesus tungkul karing alagad na at king tuturu na. Mekibat ya i Jesus, ngana, "Ayagan kung migsalita karing sablang tau. Parati kung tuturu kilub da ring sinagoga at kilub na ning templo, nung nu la parating mititipun ding Judio. Ala kung sinabi nanuman king makasalikut. Bakit kukutnan mu ku? Mangutang ka karing mekarandam kanak nung nanu ing sinabi ku kare, balu ra nung nanu ing sinabi ku. Inyang asabi na iti, timpaling ne ing metung karing guardiang atyu karin, nganang sinabi, Bakit makanyan kang makibat king matas a saserdote? Pekibat nang Jesus, Nung e ustu ing sinabi ku, patunayan mu. Nung mayap ing sinabi ku, obat timpaling mu ku? Makagapus ya pa i Jesus inyang peparalan neng Anas kang Caifas, ing matas a saserdote. Makatalakad ya pa murin at magsalab karin i Pedro, kitang da keya. E ka naman wari metung karing alagad na? Ali ku, nganang mekibat Pedro. Kitnan na ne man ning metung karing ipus ning matas a saserdote, kamag-anak ne nitang tinigpas na ning balugbug Pedro. Aliwa wari ika, ing ikit kung kayabe na king mulahan? Pepayalyan nang pasibayung Pedro iti, at kanita murin tinulauk ya ing tatso. Ibat king bale nang Caifas, dela re i Jesus king palasyu na ning gobernador. Abak a maranun kanita. E la linub ding Judio king palasyu na ning gobernador, ban e la midinatan. Uling pagnasan dang makapangan la king apunan na ning pamaglagpus. Inya, liwala na lang Pilato at kitang na karela. Nanung dalum ing erap yu laban king taung iti? Pekibat da. Nung e ya dinapat e mayap ing taung iti, e mi ya sa dela keka. Nganang Pilato karela. Kuanan ye, at atulan agpang king kautusan yu. Ngara ring Judio. Makabawal kekami ing papate mi ya ing ninuman. Iti milyari ban matupad ing sinabi nang Jesus nung makananu yang mate. Pasibayu yang linub king palasyu i Pilato at inaus ne i Jesus. Nganang kinutang kang Jesus. Ika ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus. Ibat keka yan, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanak? Judio ku wari? Nganang kinutang Pilato. Dela ra ka kanaku ning sarili mung kabalen, at ding pamuntuk da ring pari, nanu waring depat mu? Pekibat nang Jesus. E ya king yatu ing kanakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti king yatu, makilaban la ring kanakung talasuyu, ban e ku miyabie karing Judio. Dapot e ya king yatung iti ing kanakung kayarian. Nganang Pilato. Ing buri mung sabian, metung ka ping ari? Mekibat ya i Jesus. Ika ing sasabing ari ku. Iti ing sangkan nung inya mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang atyu king katutuan. Nganang kinutang Pilato. Nanu ing katutuan? Kaybat nang asabi iti, pasibayu na lang lilwalan Pilato ring Judio, ngana karela. Ala kung ikit a kasalanan na. Agpang king kekayung kaugalian, kailangan kung mibulus metung a preso para kekayu neng pamaglagpus. Buri yung ibulus ke ing ari da ring Judio? Ngarang kinulisak mekibat. Ali mi ya, aliwa ya, nune i Barabas. Metung yang tulisan i Barabas. Inya, pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latiku. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus at pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing ari da reng Judio!" At kaybat, penampalin de. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, "Irap ke kekayu ban abalu yu king e ku menakit nanumang kasalanan keya." At linwal ya i Jesus a ating koronang suksuk a makaimalan kule ubi. Sinabi nang Pilato karela, "Oyni ing tau!" Panakit da kang Jesus ning matas a saserdote at ding guardia, sinabi rang masikan, "Ipaku me! Ipaku me king krus! Ipaku me king krus!" Nganang Pilato karela, "Kuanan ye at ikayung mipaku king krus, uling ala kung akakit a kasalanan na." Ngarang mekibat ding Judio, "Atin keng kautusan, at agpang king kautusan a iti, kailangan yang mate, uling pakilala na king Anak ne ning Dios." Lalu yang mitakutan i Pilato, inyang damdaman na la reting amanu. Linub yang pasibayu king palasyu at kitnan ne i Jesus. "Nu ka tau?" Dapot e ne pekibatan Jesus, nganang Pilato, "E ka bisang manyabi kanaku? E mu wari balu king atin kung upayang ipabulus da ka at upayang ipapaku ra ka king krus?" Mekibat ya i Jesus, "Atin kang upaya kanak, uling iti binie na keka ning Dios. Inya lalung mabayat ing kasalanan nitang menganyaya kanaku keka." Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapelitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, "Nung ibulus me ing taung yan, e na ka kaluguran ning emperador. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kalaban ne ning emperador." Panamdam nang Pilato kaniti, liwal ne i Jesus, at linukluk ya king piyukuman, king lugal a mayayaus Dalan a Batu, Gabata king salitang Hebreo. Kanita, aldo na ning pamagsadya para king pamaglagpus, at mag-alas 12 na ning kaugtuan a aldo. Nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya! Paten ya! Ipaku ya king krus!" Nganang kinutang Pilato karela, "Ipapaku ke king krus ing kekayung ari?" Mekibat la ring pamuntuk da ring pari, "Ala keng ari nung e mu ing emperador." Kanita, binie na neng Pilato karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Inya kinua re i Jesus. Linwal yang mamusan king krus na papunta king lugal a mayayaus Lugal ning Bungu, Golgotha king salitang Hebreo. Karin de pinaku king krus, kayagnan na lang pinaku ra ding aduang katau. Mingatba la keya, makalibutad ya karela i Jesus. Sinulat neng Pilato ing metung a kapabaluan at pepabili ne king krus. Iti yang makasulat: I Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa keting kapabaluan, uling ing lugal a nung nu ya mipaku i Jesus malapit king siudad, at misulat ya iti karing amanung Hebreo, Latin, at Griego. Inya, sinabi ra ding pamuntuk da ring pari kang Pilato, Ing isulat mu, e ing ari da ring Judio, nune sinabi na ning taung iti, Aku ing ari da ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Inyang apaku ra ne ding sundalus king krus i Jesus, kinua ra ing imala na at pirake-rake ra ding apat a sundalus. Kinua ra naman ing tunika nang Jesus, iti ala yang tai at megawa yang une manibat babo angga lalam. Ngarang misabi-sabi ring sundalus, E taya gegesyan iti, nune mipagsapalaran tamu, ban abalu tamu nung ninung manikwa kaniti. Milyari iti ban matupad ing sasabian na ning kasulatan. Pirake-rake ra ing susulud ku, at ing imalan ku pipagsapalaran da. Makanyan ing depat da ring sundalus. Makatalakad ya lele ning krus nang Jesus i ima na, at ing babaing kapatad nang ima na, at i Mariang asawa nang Cleofas, at i Maria Magdalena. Panakit nang Jesus kang ima na, at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, Babai, oyan ing anak mu. At ngana king alagad, Oyan i ima mu. At manibat na kanita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na nita, balu nang Jesus king meganap na ing sablang bage at bang matupad ya ing kasulatan. Sinabi na, Mau ku. Ating pitsil karin a mitmung alak a maslam. Sinoso re king alak ing metung a esponga, at kaybat inasta re king sanga na ning tanaman a isopo, at tinutuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, Meyari na. Kaybat, diku ne ing buntuk na at mete ya. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Aldo ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo ning Sabat. Ing Sabat a ita, pamagselebra yang e karaniwan. Inawad da ring Judio kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inya, dinatang la ring sundalus at pikli da la ring puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Inyang linapit la kang Jesus, e ra la pikli ding puad na uling ikit dang mete ne. Dapot, tindus ne katalindingan ning metung karing sundalus, at biglang dinwal ing daya ampong danum. Ing menakit kaniti, ya ing patutu. Tutu ing sasabian na, at balu na king katutuan ing sasabian na, ban maniwala kayu. Mepalyari iti ban matupad ing sasabian ning kasulatan, alang mapakli metung man karing butul na. At sasabian na naman ning aliwang kasulatan, lawan de ning tau iting tindus da. Kaybat na nita, i Jose ning Arimatea, pekisabi ne kang Pilato ing bangke nang Jesus. I Jose metung yang alagad nang Jesus, dapot makalihim mu uli na ning takut na karing Judio, at pepaintulutan neng Pilato, inya meko ya at kinua ne ing bangke nang Jesus. Tinuki ya keya i Nicodemo, magdala yang pisaput a mira at aksibal a titimbang maygit 40 kilu. I Nicodemo, ya itang mekikit misan a bengi kang Jesus. Kinua re ing bangke nang Jesus at kayabe ning pisamut a mira at aksibal. Binalut de king telang pamburul. Makayagpang iti king kaugalian da ring Judio king pamangutkut. Ating mulan king lugal nung nu re pinaku i Jesus, at karin ating bayung kutkutan a e pa megamit. Anti na ning aldo ne kanita ning pamagsadya da ring Judio, at uling malapit ne man iting kutkutan, karin de kitkut i Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Manatili tamu pung makatalakad. Panalangin ning balen ning Dios. King mabilug a yatu, ingatan na katamu at pisan metung a patay a asamban king kapayapan at karatungan. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, pepakit mu ing kekang ligaya karing sablang bansa, kapamilatan nang Kristong Anak, antabayanan mu ing obra na ning kekang Iglesia, saupan meng manyadsad manatili king kasalpantayanan, pakilala king lagyu mu at magdala king kaligtasan karing tau nu man karin. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king banal a Papa, manalangin tamu para king banal a Papa i Francis. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya, pagkaluban neng mayap a kabulasan. Manalangin tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ingatan mu ing sabla-sabla king kamilatan ning kekang Ama, at panibalan mu ring sablang bininyagan. King lugud mu antabayanan me ing Santo Papang pinili mu para kekami. Lalam ning keyang pamanungkulan, palalaman mu't pasulungan ing kekaming kasalpantayanan, at gawan mu keng lalung maging mangayap at tapat a bininyagan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang galamen ning banal a Iglesia, manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king kekatamung obispo, i Florentino, ding sablang obispo, pari at diakono, para king sablang makatagulaling king kasunduan king Dios, king banal a Iglesia. Manalangin tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kekang Espiritu ingatan at antabayanan ing kekang Santa Iglesia. Pakiramdaman mu la ring kekaming panalangin, at saupan me ing metung at metung kekami king keyang sariling bokasyun, ban nang lalung agampanan ing kekang obra, at daptan iti king mitmung katapatan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing pamisan metung ding sablang Kristiano, manalangin tamu para karing kekatamung kapatad a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios, tipunan na la't pamisanan king metung mung Iglesia, ding sablang tapat magtulak king katutuan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, papanatilian mung miyabe-yabe ring kekang pisan metung, mitmung ganaka meng balikdan ding sablang tutuki kang Jesucristong kekang Anak. Makatagulaling ke ngan keka kapamilatan ning para-para meng pangabiaya. Gawan mu keng metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu keng metung king lugud pamikakapatad. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing Judio, manalangin tamu para karing Judio. Ban ing Dios at Ginu tamu, aslagan no ring pusu ra, kanita kilala re i Jesucristo, ing Talapangabus ding sablang tau. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, kanitang minuna pengaku mu ing kaligtasan kang Abraham ampon karing palipi na. Pakiramdaman me sa ing kekang Santa Iglesia, manalangin king balayan a minuna mung gewang sariling keka. Mirasya king kaganapan ning karelang pangayatbus. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo, manalangin tamu. Para karing e sasalpantaya kang Kristo, mananu na sang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pagkalub mu karing e kikilala kang Kristo, ing atuklasan da sa ing katutuan kabang lalakad la arapan mu, kambe ring tapat dang pusu. Saupan mu keng sumulung king lugud para king metung at metung, ban lalung makatalastas king kaganapan ning misteryu ning kekang kadiosan, at maging lalung matampang talapatutu king kekang lugud arapan ding tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya king Dios, manalangin tamu. Para karing sablang e sasalpantaya king Dios, mananu na sang apamatulan de ing karelang tiglala at mengabus king kapamilatan ning wagas dang pilubluban at pamibie-bie. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, lelangan me ing ketawa ban pagnasan na kang akit ning balang metung at akamtan ing kapayapan potang atuklasan na ka. Ipagkalub mu ing lipat ding makasirang bage-bage maging sagabal arapan ding tau. Akilala ra ngan sana karing bie ding Kristiano ring tanda na ning kekang lugud at pakalulu, at matula lang tanggap keka bilang ing bukud mung tune Dios at Ibpa mi ngan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king sablang manungkulan king balen at bansa, manalangin tamu. Para karing sablang susuyu kekatamu king balen at bansa, ingatan no sa ning Dios ding karelang pusu at kaisipan, ban ding sablang karelang susuyuan, mibie-bie la king tune kapayapan at katimawan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, balu mu ing kapagnasan ning pusu na ning balang tau. at pamingwa mu ing karelang katuliran. King kekang kayupayan ingatan mu la ring tatalanupaya king sablang kabilian, ban ding taung karelang sasakupan magtamasa la king malayang pamanyapantaya, kapanatagan at kapayapan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king kailangan da ring sablang tau, manalangin tamu. Pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sang ing Dios a Ibpang mayupayang tutu, pakayapan no ting salunan, ilisyan no king sablang panganib ding magalagpe, itimawa no ding sablang mayalipus da katuliran, pagkalaman nong kaligtasan ding maghingalu, at itabi na king yatu ing kapanyayan, danup at sakit. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pasiknan mu la ring mapagal na, at dirinan bayung tetagan ding miminalu. Pakiramdaman mu ing panalangin ding sablang mamaus keka atyu king kaligaligan, ban akamtan ding tula ning pamananggap king kekang saup, king oras ning karelang pamangailangan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Munta tana pu king kaduang dake, ing pamamuge king krus. Manatili tamu pung makatalakad. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara. Siklaud tamu pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengaus ning yatu. Talakad tamu pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengaus ning yatu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengaus na ning yatu. Siklaud ta ngan pu. Pamanggalang king mal a krus. Depatan ku nang kasalanan ing gewa ku, nukarin ku mo sana mikulang, nukarin mal ku, pakibatan mu ku. Maganap ya pu ngeni ing katlung dake, ya pin ing pamakinabang. Talakad tamu pu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kamanaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, Anak ning Dios a mabie, king kaburian ning Ibpa at kasaupan ning Espiritu Santo, binyayan me ing yatu king kamatayan, king uli ning kabanal-banalan a katawan at daya, ikabus mu kami king sablang kasalanan, at dewakan ku at saupan mu kung gatupad karing kautusan manggaman king manga e mu paintulut, king mikawani ku keka. Amen. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Para kareta pung makasadyang makinabang, kalupa na pu ing gagawan tamu dati, magpila tamu pung adwa keng libutad, ampo keng mingatba keng gilid. Panayan tala pung miras keng lugal da ring kekatamung EMDC, bayu tamu pu talakad. Pasibayu pu, papanatilian tamu pu ing social distancing. Dakal pung salamat. Manatili tamu pung makasiklod. Panalangin para king 2022 pambansa ampong panglokal a eleksyon. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a eleksyon, ing tune a mag-ari ya ing kaburian na ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampong terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsul, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung manalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing parating galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampong talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampong dagul ing kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saglit para king makuyad a kapabaluan. Pasibayu pu, manyawad ke pung saup king kapamilatan ning second collection. Reng pung malikum a koleksyon, ipadala la king Tierra Santa. Ing Tierra Santa yapin pu ing Holy Land king Israel. Lalam na pu ning superbisyun ning Arkidiosesis ning San Fernando. Ya pung grasya na pu yang balang mablas kareng mapanyaup yung pusu. Kapamilatan na pu ning kekatamung kura paroko, Monsignor Jose Lacap, dakal pung salamat. Ing pung koleksyon a yan, inya mirapat ya ngeni, uli na pin ing alang pamipauma king larawan na ning krus. Dapat mu ing potang uman ta ing krus kanita tamu babaldug king kekatamung limus para king Holy Land. Oneng aliwa ya pu ing sitwasyun nung inya ing pung paralan para makaibie tamu king kekatang parokya, limus para king Holy Land, king pung second a collection, mesambit la at magaganap ngening kaorasan. Dakal pung salamat. Talakad ta pu, manalangin tamu. O lubus mayupayang alang anggang Dios, binalik mu kekami ing bie kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo. Sundu na sana ing maglari nang dapat kekami, kapilan man sana e ke tuknang susuyu keka, ikeng mekisulu kaniting banal a misteryu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, ing Espiritu Santo. Amen.